Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Трос калыкез люкась ужрадъёсты ортчытыны лэземын ӧвӧл. Маскаос нуллонъя режимез эскерон кужмоятэмын. Оперштаб вируслэсь алямзэ дугдытон вылысь выль пуктэтъёс кутӥз. Пиналъёслы тодон-валанзэс будэтыны эшшо одӥг луонлык. Ижкарын IT-куб центр усьтӥське. Отысь ӧнерчиос нырысетӥ уроксэс Ижкарысь Кузебай Герд гимназиын ортчытӥзы. Кема возьмам но турист анекдотъёсы пырем сюрес. Вераськон мынэ Быгиысь сюрес сярысь. Та нуналъёсы подрядчик шобыртэм асфальтсэ кесяны кутскиз. Маин со герӟаськемын? Воштӥськонъёс луыны быгатозы Олимпи шудонъёслэн чемпионзылэн Влад Лекомцевлэн улоназ. Спортсмен кузпалъяськыны малпа. Та сярысь со ивортӥз сборъёсы кошкон азяз. Трос калык люкась ужрадъёсты ортчытыны лэземын ӧвӧл 15-тӥ шуркынмонозь. Маскаосын нуллон режимез эскерон кужмоятэмын луоз. Вузкаронъёсын сяна, чаклан ужъёс мынозы кар транспортын но. Таӵе куронэн потӥз Роспотребнадзорлэн кивалтӥсез Наталья Матюшина. Озьы ик азьланьтӥськозы автобус, трамвай, троллейбусъёс чылкытатон ужъёс, нош трос калык люкаськон дыре рейсъёсы соос тросэнгес потозы. Элькун тӧролэн таӵе косонэз келямын кивалтэтлы. Нош туннэ дышетонъя министр Светлана Болотникова валэктонъёс сётӥз Элькун тӧролэн мукетыз школа каникулъёсын герӟаськем косонэзъя. Шаерысь 32 школаосын дышетскисьёс вордӥськонысен каникулъёсы потыны, нош партаос сьӧры берытскыны 12-тӥ коньывуонэ кулэ вал. Но шутэтскозы соос арнялы кемагес, нош мукет дышетсконниослэн каникулъёсы потон радлыксы мукет, соослэн шутэтсконзы арнялы вазьгес кутскоз. Те, кто с 26 числа уходит, у них неделя перед, то есть с 19 числа. И, соответственно, со 2 ноября, кто должен был уйти, уйдёт с 26-го. Мы даём время на то, чтобы педагоги подвели итоги четверти, выставили необходимые оценки, внесли изменения в учебные графики. На это у них, по сути, есть ещё неделя. Пиналъёслы тодон-валанзэс будэтыны эшшо одӥг луонлык. Ижкарын IT-куб центр усьтӥське. Солэн валтӥсь ужпумез — нылпиослы выль туала технологиослы ӝоглыко дышетон. Та огазеяськонлэн одӥгез ӵектосэз — IT-школа. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын центрысь ӧнерчиос тунсыко урок ортчытӥзы ни. IT-куб центрлэн паськытэсь луонлыкъёсыз сярысь тодӥз Вероника Ваулина. Возможно, вы станете теми людьми, которые их разработают, например, 4D принтер, да? Сейчас это только теория, четырёхмерное измерение. Кызьы кылдытоно цифровой программаосты но кыӵе амалъёсын соосты уже кутоно, IT-куб центр пиналъёсты туала технологиосын тодматэ. Та огазеяськонлэн ӵектосэз — IT-школа радъяське дунтэк. Отчы шедён понна Ижкарысь дышетскисьёслы нимысьтыз тест но онлайн амалэн кенешон ортчоно. Быръёзы 12 устооссэ гинэ. Валамон, туала технологиостэк улонэз адӟыны уг луы ни, вера Кузебай Герд нимо гимназиысь дышетскись Кристина Чернова. 10-тӥ классысь нылаш тодэ, вуоно ӧнерезлы та дышетскон пайда вайысал. Мон малпасько азьланяз луыны врач. Туннэ туж тунсыко вал мон понна. Малы ке шуоно, IT вообще, IT-мир мон понна со мар ке но кыӵе туж непонятный. Туала технологиосын герӟаськем дышетскон школаын радъяськоз шуркынмонысен. Со сяна, IT-куб центр пиналъёсты технологиосъя йӧскалык инициатива федерал ӵектосэн но тодматэ. Таиз проект элькунамы ужа ини куинетӥ арзэ. Отчы пыриськыны быгато шаерысьтымы витетӥысен 11-тӥ классозь вань дышетскисьёс. Заключительным этапом урока НТИ становится регистрация на Олимпиаду национальной технологической инициативы, которую инициировало кружковое движение. В этом году эта олимпиада приобретает статус президентской. У нас в Удмуртской Республике в прошлом году более 2000 детей приняло участие в этой олимпиаде. Пиналъёслы со сётэ бадӟым сюрес, малы ке шуоно, пиналъёслы кин умой лэсьтоз со олимпиадаосты, 100 балл соослы сётэ ЕГЭ-лы, но пырыны институтъёсы. 10 балл олимпиадаез ӟечлыко ортчид ке, огъя кун экзамен борды ватсаськоз. Со сяна, Россиысь азьветлӥсь компаниосын стажировка ортчыны луонлык кылдоз. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Тодмо луиз шаерысьтымы пиналъёсты анай кыллы дышетӥсь тужгес усто визьнодась. Элькун конкурслэн йылпумъянъёсызъя та нимез Кияса ёросысь Удьяди гуртысь Надежда Тукаева басьтӥз. Табере солэн Россия воспитательёслэн ӵошатсконазы пыриськыны луонлыкез вань. Отчы сюрон понна визьнодась али ужан амалъёсыныз тодматӥсь ивортонъёс дася. Занятиосмес но, развлечениосмес, ӵукшудонъёсмес но, ваньзэ удмурт сямен веран турттӥськом. Анай-атайёсын но ужан турттӥськом. Тани «Пичи чеберай но батыр» но конкурс котькуд ар ортче, сое но пыриськиськом. 10 ар ӵоже ми весь вормисьёс луиськом со конкурсын но. Ӵошатсконын, вожвылъяськон, сое но ми вормиськом. Асьмелэн кӧня ке ужымы вань, ми тыршиськом но, анай-атайлэн чик юрттэтэз уг шӧдӥськы. Кин ке валтоз Ижкарен, тодмо луоз 20-тӥ шуркынмонэ. Та нуналэ кандидатъёс куспын вожвылъяськон ортчоз. Со сярысь тодмо луиз туннэ Кар Думалэн сизьыметӥ ӧтчамезлэн нырысетӥ сессияз. Ижысь депутатъёс туннэ быръизы кивалтӥсьсэс но, та интыез оскизы Фарид Губаевлы. Нош кар тӧро луон понна кандидатъёслы вожвылъяськоно луоз на. Буш кагазъёсты кутозы 19-тӥ коньывуонысен. Котькудӥз карез азинтонъя концепция дасяны кулэ луоз. Пусъёмы на, вожвылъяськонэ вылӥ тодон-валанэн, катрадлыкез тодӥсь-валась но кивалтон ужын ассэ возьматэм адями пыриськыны быгатэ. Туннэ конкурс комиссие пырись депутатъёс но быръемын вал, соос куать кузя, эшшо куать ёзчиосты юнматоз Элькун тӧро. Кыр ужъёсты йылпумъяло ни йӧскалык лыдӟиськонни бордын ужась лэсьтӥськисьёс. Лыдӟиськоннилэн пырон палыз дась луоз шуркынмон кутсконын, ӵапак Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 аръем юбилейезлы. Бӧрысь юрт пушкын ужъёс кылёзы. Лыдӟиськонни дась луыны кулэ вуоно арын южтолэзе. Библиотекаын ужасьёс али ик малпасько ни юртсэс уже кутон сярысь но. Со азьвылэныз ӵошатыса трослы паськытгес луонлыкъёс сётэ. Татын лыдӟисьёслы чаклам куинь залъёс сяна конференциос но ичи калыкен пумиськон висъетъёс луозы. Азьвылэныз ӵошатонтэм луоз фондъёсты утён инты но, нимысьтыз ӝутэм куать этажъем юрт. Отчы дырыз дыръя потон понна лыдӟиськонниын ужасьёс шер кутӥськись книгаосты али коробкаосы интыяло ни. Туж кема возьмам но туристъёсын кылдытэм анекдотъёсы пырем сюрес. Вераськон мынэ Быги сюрес сярысь. Татын сое мийым лэсьтыны кутскизы, туэ йылпумъяны кулэ. Но одӥгаз нуналэ подрядчик кисьтэм асфальтсэ пыргытыны кутскиз. Маин со герӟаськемын? Шаркан ёросысь Быги гурт дорозь нуись но туж кема возьмам сюрес. Татын сое кылем арысен лэсьто, мийым шегъянозь асфальт вӧлдӥзы. Туэ ужъёсты йылпумъяны кулэ ни вал. Выль сюрес кӧня ке гинэ Быгиозь ӧз вуы. Выль вӧлдэм асфальтэз пыргытыны кутскизы. Шарканэ мыныкум сюрес вольыт вал, асфальт, со участокетӥ мон кырӟаса кадь кошки, нош берен бертыкум учкисько но, со асфальтэз, выль асфальтэз кесяса кошко ини, как будто сюлэмме ик кесяса кошкизы, сыӵе жаль потэ. Быгиос выль сюрес курон вылысь ик финн-угор дуннелэн лулчеберет шоркарез вожвылъяськонэ но пыриськизы. Туж оскизы, вормизы ке, сюрес но луоз. Со дырысен куать ар ортчиз. Туристъёсын малпам анекдот выллем веранъёс но кылдӥзы. Быгиозь сюрес кизер асфальтэн но шобыртэмын, шуизы. Тросэзлы со яркыт гурт экспонат кадь но потылӥз. Но серемез ӧжыт, верало гуртоос. Ой, кыӵе йыр висён вал. Со уг луы ни, со али вообще туж кышкыт вал ини. Туж мур, туж мур колея вал. Ми 13-тӥ арын мон прямо линейка кутыса, корт линейка кутыса, куке колеяос луизы, ветлӥ. Колеяос вал интыен, кытын 40 вал, кытын вообще пыремын, и машина урдэс ӧз кылле вал. Прямо озьы фотографировать карыса, фотоен озьы ветлӥськом ни вал. Быгиозь сюресэз пыртӥзы гурт интывылъёсты азинтонъя федерал ӵектосэ. Мийым шугъяськонъёстэк кык иськем сюресэз лэсьтӥзы. Туэлы ньыль иськемлэсь кӧня ке уногес ужъёсты быдэстыны чакламын вал. Но лаборатория эскеронъёс возьматӥзы: асфальт ӟеч ӧвӧл. Какого-то норматива на устранение дефектов нет. Здесь всё зависит от того, насколько подрядчик хочет сдать выполненные работы, потому что пока он не локализует и не устранит участки несоответствия, работы приняты и оплачены не будут. Соответственно, подрядчик заинтересован в том, чтобы максимально оперативно выполнить работы по устранению дефектов. Но быгиослэн осконзы мертантэм, соосты валаны луэ, та сюрес туж кулэ. Туроператоръёс но, кудъёсыз тани туристъёсты куноосты дорамы вайыло вал, соос весь верало вал: сюресты кыӵе урод, дорады больше ум ветлэ ни шуыса. И тани соос прямо витё ини, зэм ик-а 15-тӥ октябре сюресты усьтӥськоз шуыса, ми сразу дорады куноосты ваём шуыса. Самой бадӟым проект, 15 ар ужасько вот со сюрес кудӥз понна. малпаса, синкыли вӧсь лутозь. Сюрес пумэ султӥськод, учкиськод, и синкылиос вияло, шумпотыса вияло. Самой бадӟым шумпотон, самой ӟеч проект. Вот со туннэ со сюрес, кудӥз милемыз ёросэн али герӟалоз. Выль сюресэз коньывуон толэзе усьтыны чакламын, со, оло, озьы ик луоз. Но сюрес котырын уж кылёз на, со пумтэм, шуэ Нина Беляева. Но ассэ сюрес шобретэз лэсьтӥзы ке, котырзэ лэсьтыны бадӟым ужпум ӧвӧл ни. Татьяна Трофимова, Лена Слесарева, Юрий Зелененький, Александр Широбоков, «Иворъёс». Шаерамы азьланьтӥсько чагыр эстӥськон кыскон ужъёс. Кылсярысь, Сюмси ёросын газ вуыны кулэ 10 гуртъёсы. Нош оглом элькун сярысь верано ке, ужъёс мыно 15 ёросъёсын. Озьы ик шаерамы 2021-тӥ, 2025-тӥ аръёслы чаклам программа дасяло. Соя ужъёс озьы ик 15 ёросъёсын чакламын. Озьы матысь вить ар ӵоже 530 иськем гуртъёс куспо но 700 иськем гуртъёстӥ ортчись газ нуись гумыос кыскемын луозы. Чагыр эстӥськон вуоз 140 интывылъёсы. Хоккей яратоно спорт амалзы луиз Камбаркаысь пиналъёслэн. Тунсыкъяськон кылдӥз карын липет улын йӧ аренаын спорт огъет усьтэмзы бере. Йӧ интые асфальт, шайбаез воштэ пичи туп. Таӵе аспӧртэм тренировка ортчыто Камбаркаысь хоккеистъёс. Татын туннэ выль секция усьтӥзы. Луонлыкъёссы кылдӥзы липет улын йӧ аренаын спорт огъет усьтэмзы бере. Татын хоккей коробка сяна учкисьёслы но интыос лэсьтӥзы. Озьы ик шудонлэсь мынэмзэ верась муртлы, комментаторлы висъет. Но шудӥсьёслы шунтӥськись, кылиськон интыос чаклазы. Йӧ татын толалтэ гинэ, соин гужемзэ спорт огъетын мукет спорт амалъёсты азинто. Футбол шудо, капчи атлетикаен асьсэды эскеро. Воштӥськонъёс луыны быгатозы Паралимпи шудонъёслэн чемпионзылэн Влад Лекомцевлэн улоназ. Спортсмен кузпалъяськыны малпа. Та сярысь со ивортӥз сборъёсы кошкон азяз ортчем тренировкаяз. Влад Лекомцев та нуналъёсы Москва улосысь бертӥз. Отын куинетӥосыз ни та гужем понна Россиысь сборъёс ортчизы. Таиз татын сборын, со милям вал трос скоростной тренировкаос, контрольной тренировкаос. Вот, и отын мон малпасько вал, то, что мынам биатлонэн ыбылӥськонэ уз гес пӧрмы, малы ке шуоно мон быдэс гужем дасяськи Ижевскын, комплекс Кулаковаын, вот, и ыбылӥськи туж ӧжыт. Но, видимо, нормально, умой подготовился, и всё равно биатлонын мон ноль отстрелялся и быгатӥ возьматыны нырысетӥ результат. Влад Лекомцевлэн выль сезонлы матысь малпанъёсыз — дунне чемпионатын медаль утыны. Ортчоз со Швециын. Со луоз декабре месяце, кудзэ ке март толэзьысэ перенести каризы декабре, вот. И отын, конечно, мон настроен нюръяськыны самой бадӟым интыос понна. Мукетыз ивор — Влад Лекомцевлэн кузпалъяськемез. Паралимпи шудонъёслэн чемпионзы бадӟым яратонэз Алиса нимо нылашез сярысь вераз. Новый годэ мон лэсьтӥ предложение девушкаелы. Вот, и малпаськом вал тулыс свадьба карыны, но тӥни та коронавирусэн и йырин ӧз пӧрмы милям кариськеммы. Вот, и тани малпасько али сӥзьыл или уже вуоно тулыс палэ свадьба карыны. Но малпасько, бадӟым свадьба карытэк, малпасько, то, что со луоз скромно и просто расписаться кариськом, и всё. Та нуналъёсы ни спортсмен выль сюрес вылэ потӥз Сочие. Отын но сборъёс ортчозы. Выль сезонлы дасяськон мыноз. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Кияса черкогуртын Быдӟым улосчизылы, быдэс дуннелы тодмо суредасьлы Пётр Кривоноговлы сӥзем синпелет но тодэ ваён сквер усьтӥзы. Та бадӟым ужъёс быдэстэмын художник-баталист вордскем дырысен 110 ар тырмонлы сӥзьыса. Юбилейлы дасяськон куинь ар пала мынӥз. Адӟытонъёс Кияса ёросын сяна, Ижкарын но Москваын ортчылӥзы. Но пандемия луыса, сямлы пыӵам конференция ортчытыны ӧз пӧрмы. Озьы ке но, киясаослэн тужгес бадӟымез ужзы быдэсмиз. Даур ортчыса, быдӟым суредась вордскем музъем вылаз памятник луыса бертӥз. Интыязы сое выль лэсьтэм, Кривоноговлэсь нимзэ сётэм сквере. Чапак та интыын сылӥз суредасьлэн атай юртэз. Татын ик пияшлэн малпанэз кылдӥз художник луыны. Суредась ожгарчи одӥг кияз пыӵалэн, мукетаз карандашен ортчиз быдэс войнаез. Быдӟым Атыкай ож аръёсы 300-лэсь трос картинаос суредаз, тужгес тодмоез «Победа» нимаське. Таӵе иворъёс дасязы тӥледлы удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.